sydd yma, bydd o hefo ni efo pnawn yma hefyd. Jyst i ddeud chi am pnawn yma, byddwn ni yn y capel, ni yn y festri, oherwydd sy'n gres yn y capel, mae gres y festri'n gweithio, a fi'n reit glyd yma, dwi'n meddwl mae'r petition ar gau rhwng y ddwy stafell yn y cefn, felly bydd hi'n fwy gynnes yma, dwi'n meddwl. A wedyn, fory, mae agor y llyfr wrthi yn Rhegana. Mwch chi'n weld, mae'n yma. Dyna fo yn Rhegana, a wedyn Gwrgweddi wrth gwrs am Handi 7. Ac eto, dyn ni'n stafell weddi yn y gornel bella yn yr neuadd gefn, mynedi a drwy'r Ros Glas. A wedyn, dy Mawrth, mae ffrindiau bach yn dechrau dy Mawrth. Menter newydd gyda ni. Rachel yn arwain, ac hwnnw am 9:30 tan 11:10. Gobeithio bydd hwn yn lwyddiant, ac y dawn y griw da at ei gilydd. A wedyn cwrdd diaconiaid am 7:15. Mae'r gornel glyd wrth i dy Mercher, criw o'r capel wrthi, Ann, Liz a Joy, a diolch iddyn nhw. A wedyn, ymlaen wedyn tan noswener, bydd noson creu torche noswener am 7 yn neuadd y Methodistiaid, ac bydd yna lot o hwyl i gael y fanau, dwi'n siŵr. Dwi'n meddwl bod bron pob tocyn wedi mynd, bod dim llawer o le ar ôl. A wedyn mae casglu sbwriel dy Sadwrn i rheini sydd yn teimlo os da nhw eisiau ymuno, cwrdd am 10:00 tu allan i'r llyfrgell. A dim dydd nesaf, Alun. O ia, sori. Sori, o'n i'n meddwl beth i'n anghofio beth. A wedyn dydd nesaf, ail sy'n yr advent, wrth gwrs, fydd Alun yn ôl efo ni. Dyna ni. Iawn, diolch yn fawr. Diolch ti, Tudur. Ia, dydy casglu sbwriel ddim yn waith i ddynion yn unig. Dydy ddim yn credu mewn bod yn exclusive fel dynion. Mae'n merched, wrth gwrs, dwi'n gwybod. Diolch ti am y coeddiadau. Just cyn i ni ar ôl, dwi'n siŵr os e'n bod Malcolm yn siomedig iawn bod o'n nes yn ôl efo ni fod yna. Oherwydd, mae'n siŵr eich bod chi wedi clywed falle bod chi ar rydych ydi marw yn ystod wythnos yn unigio. Dwi'n mawr i ni fel eglwys wedi bod yn aelod ffyddlon am ddegawdau lawer ar hyd y blynyddoedd. Ni wedi bod yn dda o gwbl yn ystod y blynyddoedd diwethaf. A dwi'n siŵr bod ni yn cydymdeimlo â'r teulu yn arbennig i merched Meinwen a Gwenan yde. A dwi'n cofio enwau merched nhw wedyn, ond dyn ni'n cofio amdano nhw. A dwi'n meddwl, os dwi'n cofio iawn, bod yr angladd a'r 15 o Ragfyr am hanner awr hyd o dde yn Ffonild. Felly, os fedrwch chi ddod, bydde hynny'n wych. Cadwch ni ddechrau efo gair o wedi, o'n i weddio dros Meinwen a Gwenan. Dyn ni'n diolch i ti Arglwydd am y fraint dyn ni'n gael nhw fod at y gilydd i ddafolu eto bod yma. Rhyw rhyfeddol o fach, ond dyn ni'n diolch dy fod ti wedi gaddwyn lle byddai'n glanhau dyn ni wedi dod. Dy fod ti yn y canol gyda ni. A fel ydyn ni sôn rwan Arglwydd, dyn ni'n drist o gofio am Rhian a'r ariad nath i rywun yn y nesaf ar hyd y blynyddoedd. Bod ni wedi'n gadael ni bellach a dyn ni'n cyflwyno teulu gyfan i ti. Dyn ni'n cyflwyno Meinwen a Gwenan a Nwyresau i ti hefyd. Ac yn gweddio bod ydi di Arglwydd yn eu cyffwrdd nhw ac yn nerth iddyn nhw yn eu colled a'u hireth am ei mam gu.
Felly, da ni'n gofyn i ti, Adwydd, nid i bendithio a chryfhau ac annog y teulu dyn oed ar yr awr dywyll yma. A da ni'n gweddio dros bawb sy'n ethu bod efo ni. Unrhyw un arall sydd ddim yn dda, da ni'n gwybod bod nhw'n cymryd digon maes a bythefnos o'n da ni'n gwybod ynte a gyn i ti yn dyna hefyd. Gofyn bydd dy law di arnyn nhw yn ei cryfhau ac yn ei iachau. Ac unrhyw un arall, da ni'n gwybod bod Ifan a Catrin hefyd falle yn pregethu y bore yma. A da ni'n gweddio di bendith i a ffwalliad yr ysbryd glân ar y neges fod yn nhw yn ei rannu. Clyw yn gweddi ni felly, da ni'n cyflwyno'r cwbl yma i ti yn enw ac yn hyddiant, yn harglwydd yn gwaredwr Iesu Grist. Mae hi'n sylw gyntaf Advent wrth gwrs, ac mae'r Advent yn gyfnod o ddisgwyl o baratoi ar gyfer dyfodiad Iesu Grist. Da ni yn disgwyl hefyd yr ail dyfodiad, ond oedd y thema disgwyl ar y meddwl i, ac felly dwi am ddechrau efo can o'n gysegriad ydy dweud y gwir, sef trefniant o wenedwad o oedd fy nghalon i tîm Demel. Yn bwysig bod ni'n cyflwyno'n hunain i ddyw ar y trefniant blynyddoedd yn ôl eiran yn cwyno bod pobl yn siarad gormod cyn yr Wyddfa. Oherwydd ei bod ni'n licio dod i mewn i'r cysegr i'r capel felly, a bod yn dawel am y gweddi yma pharatoi. Mae'n rhywbeth sy'n wir yn blynyddoedd. Mae'n braf cael gymdeithas o'n gilydd a sgwrsio, ond mae'n bwysig hefyd bod ni'n cofio pam ddim yma. Oedd fy nghalon i ti Demel. Oedd fy nghalon i ti Demel. Oedd fy ysbryd i ti Grist. Ac o fewn Ifan aros Iesu, aros Duw gan le. Os nabod gydes o'n am gwmpain i mi Awrodd dir yn eithaf sbes, awrodd weld dwi'n lepi, sydd â dodi i o'r gweithiau, a gweseg o'n gynti a le, was na'n glod. Gydes o'n egi, am gwmpain i mi fyny, am mae gwedd was am glod, gydes o'n egi. Am gwmpain i mi fyny, am gwmpain i mi fyny. O'n i gan un arall, o'n i sôn am y disgwyl
cyfnod arall pan oedden nhw'n disgwyl oedd pan oedd Iesu Grist wedi gadw dyfodiad yr Ysbryd Glân. A pan dyn ni'n dod i addoli, dyn ni eisiau bod yn agored i ddiw yr Ysbryd Glân ei hun siarad hefo ni. Felly, gallwch chi gael can Eilir Geraint, Dewn atat, ddiw yr ysbryd. Ia, bod eistedd. Dewn atat, ddiw yr ysbryd, wahodd ni Israel, yn defnyddio ni yn ystod yr wythnos sydd i ddod i ddwyn gogoniant i den wedi. Sori am y ddarn yr gael ar goll yn wedi ar y sgrin. John, croeso i ti. Dwi'n gwybod, ti am am hynny? Dwi'n sefyll dwi'n wrth y modd yn cofio gafod ti o hyd yn holi pobl yn dod. Dwi'n licio. O'n i'n meddwl, dau gwestiwn i ti. Ia. Un cwestiwn syml iawn. Sut mae bywyd yn dyddiau yma? Be di dy hanes ti? O! Di dyfagu ar pen llun, wrth gwrs? Ia. Ia. A dwi'n rhyfeddu pan bod ti'n roed wyt ti, bod ti ddim i ymddeol efo. Rhaid ti na yn yn ffrindiau. Ffrindiau i si. Allwn ni ofyn i chdi pan ti'n ymddeol ar y gallwn. Ond na'i'n bod mor rwd a hynny felly. Na. Dwi'n gwybod, dwi wedi gadael Penllyn ers y 70au, achos nath yn rhieni symud o'na, ac felly am ymrawd yn byw na. Stem hireth. A felly dwi'n eisiau byw yn un allan o ymrawd, tra'n goffi ffrio am ymwraes. Ond na, mae Aberystwyth siwtio fi'n iawn. Ac mae'r
gwaith wyt ti'n dal mwsig yn brwchu ac yn holi hwn a'r llall. Os yna unrhyw gyfweliad diweddar ti wedi dweud sydd wedi dydaro chi'n arbennig o arwydd o cael? Diweddar. Wel, Oes, mis yma, dweud gwir, cyfweld efo cynfilwr o Gaernarfon. Wel, o Llanrug. Oedd o'n... O'n i'n sy'n cofio, felly o'n i eisiau gallu gafael ar gynfilwr, gael profiad real o'r pethau. A oedd wedi bod yn Afghanistan, oedd wedi bod yn Iraq, ac oedd wedi diodda post-traumatic stress ar ôl bod yn fyddin ac yn blaen felly. Ac oedd yn sôn emosiynol iawn mewn gwirionedd am y bobl oedd yn gofio, yn enwedig y bobl hynny oedd wedi gwneud amdanyn nhw hunain ar ôl gadael y fyddin felly. A dau ei ffrindio fo wedi gwneud amdanyn nhw hunain methu delio efo beth wedi digwydd iddyn nhw. A wedyn, wrth i'r sgwrs yn ymlaen, nhw holi ambell i gwestiwn bach arall iddo fo. A be oedd yn drawiadol oedd lle oedd yn dod yn diwedd, lle oedd yn dweud, be oedd yn daro fo'n fwy na dim oedd pa mor wastraffus oedd y cwbl, achos da ni'n dysgu i byd. Ac yn enwedig o edrych ar Gaza ac o edrych ar Ukraine, oedd o jyst yn gweld o feredd y cwbl felly. A mae clywed cyn-dilwr yn dweud hynny, dwi'n meddwl, dweud lot wrthyn ni. Am lle mae'n cymdeithas. Ydy oedd o'n gyfweliad eitha dirdynol am hyn ystyr. Wel oedd, achos... Oedd o'n emosiynol. Oedd o tua'r diwedd, o'n i wedi deitha fi hyn, dwi'n mynd i grio. Achos oedd felly oedd yn teimlo felly, oedd peth yn wirioneddol i gyffwrdd. Os dwi'n licio dal ati i sgwrsio efo ti, dylen ni gael soffa. Fi eisiau job o ti, fi eisiau job ar hynna o ti, gyda beth mae'n gwneud. Diolch am y croeso, hyd yn oed os ydw i'n hen ac yn dylun i fod yn ddel, dwi'n dal yma. Dwi eisiau sôn am yr adfed. Dwi eisiau fynd â ni ar daith heddiw yn gwirionedd, gwybdaeth trwy Efengyl Ioan. A'r rheswm am hynny ydy eiriau myfi yw. Achos dwi'n meddwl bod y ffordd mae Iesu Grist yn disgrifio hyn yn bwysig iawn. Sut sa'ch chi'n disgrifio hyn? Da ni'n meddwl am yn henwa, wrth gwrs, ond di'n henwa ni'n disgrifio ni go iawn. Achos os a un ôl i Ben Llŷn, fod John Llawdref sef yng Nghartra felly, lle ges i magu, ac felly da ni'n enwi pobl wrth i cartrefi, dro arall da ni'n enwi pobl be maen nhw wedi gwneud, Mae yna rhyw arfonbeibl.net, mae pobl yn dweud felly, Mae'n ddiddorol sut da ni yn cael yn disgrifio, a sut da ni'n disgrifio'n hynna'n yn gwirionedd. A dyna pam o'n i eisiau gwybio trwy Efengyl Ioan, oherwydd mae Ioan yn fwy na neb arall wedi crynhoi mewn ffordd gryno iawn, mewn ffordd ddifyr iawn, pwy oedd Iesu Grist. A ar hyn sy'n dod i'n meddwl o hyd o hyd, ydy'r geiriau myfi yw, y saith myfi yw sydd yn Efengyl Ioan. A mae'r i ni, mae fi ydy, swnio'n syml iawn dydi, pwy wyt ti? O fi ydy, Ond i'r Iddew, fysa dweud myfi yw yn hynod o arwyddocaol, achos oedd myfi yw yn golygu bod llawer iawn mwy. Da ni'n mynd i Exodus. Chi'n cofio Moses yn dianc o'r Aifft, ac wedyn yn cael job gen i dad yng Nghyfrath, i drach ar ôl i ddefaid, ac mi ath i edrych ar ôl i ddefaid, ac yna yng nghanol y mynydd mae o'n dod ar draws y berth yn llosgi heb i difa, dydy. Ac mae Duw ni gyfarfod o yn y berth yn llosgi heb i difa. Ac yn y berth yna, mae Duw'n dweud, o reit, dwi eisiau chdi fynd yn ôl i'r Aifft,
Siwr di fanno. Oedd yn gwybod bod yn mewn trwbl o fanno, dwi'n siwr nôl i fanno. Ond dwi eisiau ti fynd yno, dwi eisiau ti ryddhau, dwi'n siwr os dwi eisiau mynd i fanno. Nid y fi di'r un i arwain. Yr holl esgusion yma. Ond ia, chdi, dos yn ôl i'r enw. Mae gen i atal dweud, dwi'n siaradwr hiawd ac yn y blaen. Holl esgusion yma. Ac yn y diwedd, mae'n dweud, o reit, os dwi'n mynd, pwy sydd i'n anfon ni? A dyna di'r darlleniad yna. Dwi'n dweud, os o'ch chi'n chi, pwy ddylai. A wedyn yr atab ydy, a dweud ydy'r wythnos, ydwydd yr hyn ydwydd. Ydwydd yr hyn ydwydd. A i'r Iddew, fysa deud y geiriau my fi yw, yn dod â'r geiriau yna i'r meddwl. Dyw yn cyhoeddi ydwydd yr hyn ydwydd, my fi ydwy. Ac felly pan oedd Iesu Grist yn dweud my fi yw, sa'r Iddew codi Grist. Pa haws gyn hwn i ddweud my fi yw, ydwydd yr hwn ydwydd felly. Mae yn honni, rhyw berthyn yma yn honni bod yn un a Duw mewn rhyw ffordd neu gilydd. Ac felly mae'r my fi yw, mae'n ddatganiad eithriadol, bwysig yn eithriadol o rymus ac yn ysgwyd pobl mewn gwirionaeth pan mae'n dweud my fi yw. Nid yw daflu geiriau mae o, ond yn hytrach cyhoeddiad clir pendant. Dyma pwy ydw i. Y Duw nas ych arwain chi allan o'r aifft. Y Duw sydd wedi gofalu amdano chi, y Duw sydd yn eich plith chi trwy'r amser. Felly, mae'r my fi yw yna yn eithriadol yn bwysig. Fi ar wedi gwneud mewn gwirionaeth, oedd rhannu'r saith yn dair adran. A dilyn trefn Ioan, os nhw'n ni at y cyntaf, dwi'n gwybod beth ydych chi'n dingo. Dwi'n cael yn disgrifio'n tu ni fel brenin y carbohydrates. Achos os dwi eisiau bwyd, dwi'n nelu am y dorth. Rhowch dorth ffres i ni, rhowch baguette ffres. A dwi'n gofeirio'n barod felly. I mi, y peth sylfaenol ydy bara. Rhowch dorth i mi. Mi fedrai wirioni jyst ar ogla torth. A dyna oedd yr archfarchnadoedd yn gofio ystol. Mae rhain dal i wneud yn oes yn pwmpio ogla bara at y drws, fel bod nhw'n denu chi mewn. Ac nhw'n denu fi mewn bob amser. Nad oedd yn bara ffres yno, oedd yr ogla bara ffres yn eich gwal chi yno. Ond mae bara yn dod i mi y peth sylfaenol iawn. Os dwi eisiau bwyd, dyna dio. Mae bod eisiau bwyd, mae'n brofiad cwbl gorfforol. Mae'ch bol chi'n gweiddi, a mae choff gorff chi'n gweiddi bwysio rhywbeth i eita felly. Ac pan mae Iesu Grist felly yn dweud my fi yw bara'r bywyd, mae'n taro rhywbeth cwbl hanfodol yn dydi. Mae'n dweud, ylwch, yn union fel da chi angen bwyd, yn union fel da chi'n profi y chwant na'n fwyd, mae'ch enaid chi yn chwennych ac angen Crist i hyn. Mae o'r un mor angen rheidiol a pryd o fwyd. Mae o'r un mor angen rheidiol i fywyd llawn ac ydy'n bwyd ni o ddydd i ddydd. Ac o beidio rhoi'n ffydd yn Crist, o beidio dod at y Crist, mewn gwirionedd beth da ni'n neud ydy llwgu'r enaid. Llwgu a lladd yr enaid mewn gwirionedd. Achos mae o'n gwbl angenrheidiol. Dim ond Crist, fo ydy bara'r bwyd, fo ydy'r un feda'r lenwi y gwacder yna o hyd y gwahyd. Ac mae o'n mynnu deud wrth y bobl yma, wrth pwy ddod o hwn, mae hwn yn ddiddorol, rhain oedd y bobl diwrnod cynt oedd wedi cael eu porthi ymhlith y 5,000 gas eu porthi. Oedd wedi porthi'r 5,000 achos oedd nhw'n allan nghanol nunlla ac wedi dweud wrth y disgyblion o rhwch rhywbeth iddyn nhw i ta.
sgynnon ni beth. Ac sgynnon ni'n pres i brynu anyway. Ac felly mae'r hogyn bach yn dod efo'i sandwiches sardines dydy. Ar y pin torth ar ddau bysgodi. Ac mae Christ yn bwydo pawb efo nhw. Wel, sa'r ein dweud na gwirth oedd o, bod y bwyd yma wedi cael ei gyflawni, sa'n ar eraill yn dweud na gwirth rhannu oedd o, a bod Christ wedi sicrhau bod pobl yn gweld ei bwyd mewn ffordd wahanol. Nid hwnna di'r pwynt heddiw. Pobl o'r rhain wedi cael y bwyd, oedd wedi bwydo, ond tranoeth, dyma nhw'n gofyn i Iesu Grist, wel, os wyt ti'n dweud pwy wyt ti, dangos i ni pwy wyt ti da. Oedd di dangos fod, ond oedd nhw wedi anghofio hynny. A mae'n dweud sy'n nhw, da chi'n dod atab i, meddwl fo. Nid oherwydd mae fi wedi barod, nid oherwydd bod chi eisiau fi, ond oherwydd bod chi eisiau bwyd. A be mae'n dweud ydy troi hwnna i wynebwyr a dweud, ydwch, nid eisiau bwyd da chi. Da chi angen barod bywyd. Da chi angen fi. Da chi angen Duw yn eich bywyd. Ac felly, dyna chi'r bara'r bywyd. Ac lawn llaw o hwnna i mi, mae'r nesaf o'r myfi yws, sef myfi yw goleini'r byd. Achos dyma ni eto rhywbeth angen rheidiol, de. Yn union fel mae'r bara, da ni angen bwyd, yn yr un ffordd, da ni angen gola. Da ni eithaf planigion yn y bod, da ni'n byw yn twllwch. Da ni angen gola. A mae twllwch yn beth od, dydi. A twllwch yn cynrychioli ni yn mynd ar goll. Rwch stafell, da chi mewn stafell gwbl gyfarwydd. Ac mae gola'n diffodd. Fydda i siŵr o hitio mhen glin yn rhyw fwrdd, bod fi'n gwybod lle mae o, ond yn twllwch, Fyddwch chi'n colli'ch bearings yn llwyr, da chi'n gwybod lle mae dim byd, a wedyn da chi'n am y drws, da chi'n chwilio am y dwrn drws, yn ochr awn, achos mae twllwch yn rhoi chi, da chi'n colli'ch map mewn gwirionedd, ynddo? A dyna beth sydd gen Grist yn fan hyn ydy, da chi ar goll mewn gwirionedd yn y twllwch yna. Ac nid yn unig da chi ar goll yn y twllwch, ond ar ben hynny, mae twllwch yn chwyddo bob ofn. Dwi'n yn gradur sydd yn methu cysgu, ond mae'n amball un, ac mae amball un yn deitha fi, o'n i'n methu cysgu nos o'n o blaen. Ac yn twllwch, o'n i'n clywed rhywbeth yn erbyn y ffinast. Ac o'n i'n clic, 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 ac o'n i'n meddwl bod yna rhywun torri mewn. Ac oedd hi'n disgrifio'r ofn yma yn y twllwch, oedd y sŵn, bob sŵn yn sydyn. Beth yw hwnna? Ac oedd ofn yn chwyddo yn y twllwch yna. A wedyn mae'n troi at y fi a diwedd dweud, nes i yn bora, nes i sylweddoli mae brigyn yn eitio ffinast o'na. Na gwbl o fo. Ond yn y twllwch, wrth gwrs, oedd yr ofn yn chwyddo. A dyna beth gan ni Iesu Grist, yn y twllwch, nid yn unig da ni ar goll, ond mae ofn yn rhan bwysig o fywyd wedyn. Ac meddwl Iesu Grist, mae fi yw goleini'r byd. Mae'r goleini yna, nid yn unig yn rhoi cyfeiriad i ni, nid yn unig yn rhoi y llwybr clir i ni, ond mae'n dileu'r ofn mewn gwirionedd. Mae'n rhoi pethau ni lle mewn gwirionedd. Ac felly mae Iesu Grist yn dweud, ylwch, dyma'r pethau hanfodol i chi. Da chi angen fi fel bara, da chi angen fi fel goleini. A dwi wedi dod oddi wrth Dduw, dwi wedi dod mwyn rhoi i chi yr hyn sy'n mynd i lenw i'ch bywyd chi, a'r hyn sy'n mynd i ddileu'r ofn, a mynd i roi cyfeiriad i'r cwbl am ewch chi. Mae fi yw goleini'r byd, mae fi yw bara'r bywyd. Ac i mi, os oes un rheswm i ddathlu ac addoli Crist, dwch ni ddechrau efo'r pethau hanfodol yna.
Yn gallu dod i droi at yn gweddi, dych chi gyd wedi iawn. Arglwydd, sut fedrwn ni ddiolch i ti am i ti nid yn unig egluro dy hun i ni trwy dy bobl, ond am i ti ddod i'n plith ni. Am i'r ydwydd ddod yn myfi i'w. Am i'r ydwydd wisgo cnawd. Am i ti ddod i'n plith ni. A dod arglwydd oherwydd dy fod ti'n gwybod am yr angen dwfn ym mhob un ohono ni. Yr angen dwfn am gynhaliaeth i'r enaid. Yr angen dwfn am orchfygu ofn ac am gael cyfeiriad yn byw. Ac o arglwydd Dduw Tad, da ni'n daddoli di ac yn diolch i ti am ddyfodiad y Crist, am ddyfodiad y myfi i'w, sydd yn oleini'r byd, sydd yn fara'r bywyd. Arglwydd, da ni'n plygio dy flaen di, a da ni'n daddoli di ac yn diolch i ti am y Crist na fydd tebyg iddo rioed ac na fydd tebyg iddo byth. A da ni'n daddoli di, a da ni'n diolch i ti. Helpa ni o arglwydd Dduw Tad i fwynhau y llawnder bywyd yma, bara'r bywyd yn ei roi. Helpa ni fwynhau y goleuni sydd yn drech na'r tywyllwch, sydd yn dod ato ni yn Christ. Glywn ni aros gyda ni'n Iesu Grist i'n harglwydd. Amen. Dilyn a dyn ni wedi canu hon ers blwyddyn. Dwi'n gwybod byddwch chi'n cofio i, leini'r byd wythnos lawr. Dwi'n chi'n cofio hon?
Ail set o myfyws gen i, a mae yna dair o'r rhain. Mae'r ddwy gyntaf yn dod yn agos iawn at ei gilydd, yn dydyn. Mae myfyw drws y defaid a myfyw'r bigail da. Mae dall bugeiliaid yn anodd dydy. Ond mae dall bugeiliaid yn Israel yn anodd byth. Fysa ffarmwrs heddiw yn rhoi giat ar y gorlan, doedden nhw ddim yn Israel, oedden nhw'n eistedd draws y giat eu hunain, felly dyna oedd y bigail yn ei wneud, ynde. Oedden nhw'n rhoi y defaid yn y gorlan, a wedyn oedd o'n eistedd yn y bwlch, ynde. Hytrach na rhoi giat arno fo. Pam, dwi'n gwybod, dyna ni, am ni bod eisiau cadw pobl neffro. Wedyn oedd yn gorfod ar draws y bwlch. Wedyn, dyna pam mae Iesu Grist yn disgrifio ei hun fel drws y defaid, ydy bod i'r un sydd ar y giat fel petai'n yn gwarchod pobl, yn gwarchod ei defaid rhag unrhyw ymosodiad gan fleiddiaid ac yn y blaen. Ac felly mae'r myfi yw drws y defaid yn mynd law yn llaw a dweud myfi yw'r bigail da. A'r bigail cydwybodol yna, dyna di'r pwyslais arno, ynde. Yr un sy'n nabod ei ddefaid, dwi'n mynd darllen nhw, achos dwi'n cymryd bod chi'n medru darllen nhw, chi'n andwch. Bod o'n medru yn gydwybodol, yn nabod ei ddefaid, yn edrych ar ôl ei ddefaid, ac yn fwy na dim, wrth gwrs, yn fodlon aberthu hun mwyn ei ddefaid. A dyma'r neges fawr gan Iesu Grist fel y bigail ydy i fod yn fodlon rhoi ei einos dros y defaid. Ac mae'r darlun yma o figail a defaid, mae o'n un eithriadol o boblogaeth, dydy, yn yr ysgysur. Mae'n boblogaeth, nid yn yr ysgysur, mae'n boblogaeth. Wedi bod yn Nghymru rioed, dydy, pa salm fysa chi'n dweud, fysa chi'n wybod, ynde? Wel, mae'n un fysa'r pobl a fwyaf dweud, sef salm 23, ynde? Myfiwr bigail da, ynde? Ac, yr arglwydd yw fy Migael yn ytrach. Yr arglwydd yw fy Migael. Dwi'n siŵr sa'ch chi'n mynd i adrodd hwnna, mi ydych chi'n mynd? Ond mae hwnna'n dod i'r meddwl yn syth, dydy? Oherwydd na dyma'r darlun sydd wedi gafal yno ni fel Cymru, mewn sawl gwlad, wrth gwrs. Y syniad yma o fod yn llaw rhywun sy'n gofalu amdano ni, sydd yn edrych ar yn hola ni, sydd yn gwarchod ni. A dyma'r darlun o'r Crist yn fan hyn, ydy'r un sy'n gwarchod. Os di o'n hanfodol, fel goleuni a bara, mae e hefyd yn warchodwr, yn gofalu amdano ni ar yn taith. Ac wrth i ni edrych tua'r Advent, wrth i ni ddisgwyl y Crist mewn gwirionadd, da ni disgwyl yr un sydd â gofal amdano ni. Ac mewn oedfa fel hyn, dwi yn meddwl o hyd o hyd, mae'r cof yn beth eithriadol o bwysig. Ac wrth ddod i oedfa, tydi braf bod ni yn medru edrych yn ôl weithiau a sylweddoli y gofal sydd wedi bod drosto ni. Da ni gyd wedi bod trwy rhyw fath o brofiadau anodd o hyd, yn dydyn?
yna rhywbeth yn dod ar yn taith ni. Mae o'n bryder, mae o'n ofid, mae o'n profetigaeth, mae o'n salwch, mae bob math o bethau yn dod ar yn traws ni. Ac da ni yng nghanol rhyw brofiad mwyaf anymunol a mwyaf anodd. Ac yn ei ganol yr yswyd, mae'n jyst rhyw fymryn bach o obaith yn dod i'n bwyd. Mae rhywun yn dweud rhywbeth, neu da ni'n cofio rhyw adnod, neu da ni'n cofio rhyw enyn, neu da ni'n cofio rhyw brofiad da ni wedi cael yn y gorffennol. Ac mae'n codi ni yng nghanol y digalondig na. A wedyn da ni dweud, ie, ges i'n nerth o rwla. O'ch chi beth, dyna'r frawddeg sy'n dweud arna fi fwyaf. Ydy pobl yn dweud ges i'n nerth o rwla. Nid o rwla da ni'n cael y nerth. Da ni'n cael y nerth oddi wrth yr un sy'n gofalu. Yr un sy'n yn gwarchod ni. Yr un sy'n gofalu amdano ni yng nghanol profiadau anodd. Ac dowch i ni gydnabod gan bwy yma'r nerth yn dod. Nid o rwla mae o'n dod, ond yn dod oddi wrth y bugail da. Yn dod oherwydd bod na ddrws y defaid. Bod na rhywun a chonsarn a gofal amdano ni. Ac yn dod i'n hawr dywyllan ni hyd yn oed. A jyst yn rhoi mymryn bach o obaith a mymryn bach o nerth i ni pan da ni'n teimlo ar ddiffygio'r llwyr. Ond ta, law yn llaw efo'r syniad na o ofal, a mae hwn yn ddiddorol, da chi weld. Mae Ioan wedyn, yn yr myfiw nesaf, a yn ystod yn cymryd rhyw naid i le od. Achos, dwch ni fod yn onast, sa chi'n disgwyl yn efo sôn am myfiwr atgyfodiad o'r bywyd ar y diwedd, bysach. Ond yw'n geina? Na, mae'r atgyfodiad ar bywyd ydy'r nesaf o'r myfiwr. A'r achysur oedd, wrth gwrs, oedd bod Lazarus di marw. Ffrind agos iawn i Iesu Grist. Ac oedd o, mae rhywbeth odd wedi digwydd, achos mae Iesu Grist yn oedi cyn mynd yn ôl i Bethania. Pan mae o'n clywed bod Lazarus yn sal, dwi'n mynd yn ôl yn syth. A dwi'n disgyblion cweit yn dallt. So neb yn dallt ni, dwi'n gwybod. Ond mae o'n y diwedd yn mynd yn ôl, ac erbyn hynny, wrth gwrs, mae Lazarus di marw. Ac felly, mae Mair yn aros yn y tŷ. Mae Martha yn mynd ato fo'n syth. Mae'r gwahaniaeth rhwng Mair a Martha yn difyr iawn. Pregath arall yma. Ond mae Martha yn mynd ato fo'n syth. Ac yn dweud, tas a ti yma, sa mrawd i ddim wedi marw. A mae Iesu Grist yn atab, yn fiwr atgyfodiad ar bwyd. A mae'n dweud rhywun peth, wrth Mair yn clywed hefyd, mae hi yn mynd allan ato fo. A wedyn, wrth gwrs, mae'n atgyfodi Lazarus. Un o'r pethau dirgel yma, dyda ni byth yn ddeall be oedd yn digwydd yma. Ond, pam myfiwr atgyfodiad ar bwyd yn fan hyn? Wel, oherwydd dwi'n credu bod Iesu Grist, mae Efengyl Ioan am bwysleisio, ylwch, mae gynno fo'r gofal amdano chi, mae yn eich gwarchod chi yn eich byw bob dydd. Ond mae'n eich gwarchod chi tu hwnt i'r bedd hefyd. Ac be mae'n dweud ydy bod y warchodaeth yn ymestyn, nid trwy'ch bywyd chi'n unig, ond yn ymestyn ymhellach. Ac yn dweud mae fiwr atgyfodiad ar bwyd. Mae yna obaith wedi'r bedd, oherwydd mod i'n gofalu, bod fi'n gwarchod. Ac mae'r Crist i mi yn cyhoeddi y gobaith tragwyddol yn hyn. Y gofal tragwyddol yna sydd yn Crist. Ac mae'n cyhoeddi, ylwch, dwi'n eich gwarchod chi fel bugail ydw, ond dwi'n eich gwarchod chi reit i dragwyddoldeb ei hun. Ac felly dwi eisiau chi wybod am y gofal aruthrol yna sydd yn lapio amdano chi yn y bugail da a'r atgyfodiad ar bywyd. Ac mae am ddweud, ylwch, gobaith, y gobaith tragwyddol sydd fan hyn, oherwydd y warchodaeth tragwyddol y mae Crist yn ei gynnig. Ac felly, nid rhywbeth bach, nid rhywun da ni trwy rhyw brofiadau anodd, rhyw bach o dwllwch a rhyw bach o bryder. Y
yn unig mae o. Yr ofn mwyaf sydd gan bob un ohono ni ydy y beth. Ac mae'n gyhoeddi mae gobaith yn fanno hefyd. Achos mod i'n gwarchod chi. A mod i'n gofalu amdano chi. Ac i mi, mae'r gofal yna. Mae o'n package llawn felly. A dyna da ni ddathlu. Ac yn dod eto, byddwn ni droi at ymwneud gweddi. Ein tad, da ni'n diolch i ti am y Crist sydd yn gwarchod ni, y Crist sydd â gofal amdano ni, y Crist sydd yn lapio amdano ni a'i gariad a'i ofal, a'i gonsyrn a'i bryder. Ond da ni'n diolch i ti am y Crist sydd lapio amdano ni hyd yn oed i dragwyddoldeb ei hun. A da ni'n diolch i ti o arglwydd Ywyn Tad yn bod ni heddiw yn cael dweud yng Nghrist, dwi'n fwy na choncwerwr trwy'r hwn am caro ddi. Ac o arglwydd da ni'n medru dweud na fyd ar dim yn gorchfygu ni, na fyd ar dim gael y llaw ucha arno ni, oherwydd gwarchodaeth Crist arno ni. Da ni'n ymhyfrydu arglwydd y muddugoliaeth Crist, yr atgyfodiad. Ac o arglwydd Ywyn Tad, da ni'n diolch i ti fod gynno ni obaith hyd yn oed yng ngwyneb y beth, oherwydd gofal a gwarchodaeth Crist. Ac o arglwydd, da ni am ddathlu hynny efo'n gilydd heddiw. Ond yr un pryd arglwydd, da ni am gyflwyno pobl i ti sydd y funud hon angen y gwarchodaeth yna. Da ni eisiau arglwydd wedi gweddio dros bobl sydd mewn profedigaeth ac mewn gwynebu gwaeledd a salwch. Ond o arglwydd, da ni yn cyflwyno eraill i sylw a thras ni pobl sydd y funud hon arglwydd yn teimlo'r tywyllwch yn cael amdano nhw. A phobl sydd y funud hon arglwydd angen cael eu codi a cael eu nerthu. Angen dy warchodaeth a fuddugoliaeth di yng Nghrist. Da ni arglwydd yn ymestyn yn gweddio ymhellach ac yn gweddio dros y bobl hynny trwy'n byd ni sydd heddiw yn byw mewn ofn a dychryn oherwydd rhyfel a gwrthdaro a chasineb. Da ni arglwydd yn meddwl yn arbennig dros y bobl yn Wcrain a rhieni i filwyr yn Rwsia. Da ni arglwydd yn gweddio dros y bobl hynny sydd yn Gaza ac yn Israel. Da ni'n gweddio dros y bobl yn y Sudan, yn yr Yemen. Mewn cymaint o wledydd arglwydd lle mae gwrthdaro yn dod mor hwydd. Clyw yn gweddi ni dros nhw. A thrwy dy eglwys, trwy dy bobl, tyda gofal, tyda dy ofal, tyda dy obaith. Yn yr un modd arglwydd, da ni'n gweddio dros y bobl hynny sydd yn ddigartra. Yn ddigartra oherwydd rhyfel, yn ddigartra oherwydd newyn, yn ddigartra oherwydd diffyg dŵr, yn ddigartra oherwydd bob math o amgylchiadau personol. Ac o arglwydd gwna ni na yn gyfrynga dy ofal a sgariad di iddyn nhw yn y byd. Arglwydd y gofal. Arglwydd y gofal tragwyddol. Clyw yn gweddi ni. Derbyn yn diolch ni. A heria bob un ohono ni. Yn Iesu Grist ein hardwydd. Amen. Mae yna ddwy myfiw arall. A mae hein, dwi'n meddwl, yn symud i rhywle arall eto. Bedwerydd benod ar 10 o Ioan, yma y geiriau enwog iawn myfiw'r ffordd y gwirionedd a'r bywyd. Ac yn ddilyn o y wir wyn fydde. Wel, mae hwn ddiddorol, myfiw'r ffordd. Ond beth da ni'n ddehongli fel arfer pan da ni'n gweld myfiw'r ffordd? Da ni'n dweud, Iesu Grist yn unig ffordd. Ia, iawn. Meddyliwch amdano yn y bach. Myfiw'r ffordd. Be mae ffordd, beth da chi'n neud efo ffordd? Teithio.
A be mae Iesu Grist yn neud fan hyn, a Efengyl Ioan yn glyfar iawn iawn, mae wedi dechrau efo pethau hanfodol, mae wedi symud ymlaen at y gofal, a rwan mae'n symud ymlaen i'r rhywbeth arall. Iesu Grist di'r ffordd, mae hynny'n awgrymu bod ni ar y ffordd, bod ni ar daith yn gwirionedd, ynddo? Ac mae'r daith yna'n golygu rhywbeth. Mae'r daith yna'n golygu bod ni yn symud ymlaen yn ein ffydd, yn symud ymlaen yng nghwmni Crist. Be mae hynna'n olygu? Mae fi, meddwl fo wedyn, benod nesaf, yw'r wir wynwydden. Chitha ydy'r canghena. A o'n dyn ni'n dechrau diffinio beth yw'r ffordd yma. Mae'r Crist sydd yn rhoi llawnder bywyd i ni, sydd yn rhoi, mae'r Crist sydd yn rhoi gofal i ni, hefyd yn dweud ni, ylwch rwan, da chi ar y ffordd yma, da chi ar yn llwybr i, da chi'n cyd gerdded efo fi rwan. Ac yn fwy na hynny, chi di'r canghena, hynny di chi sydd wedi fod i ddwy'n ffrwyth rwan. Ac yn sydyn, mae beth da ni wedi dderbyn rwan yn her yn sydyn. A ddwch chi fod, dyna'n problem. Ni wedi digwydd hyn, de. Da ni ddigon parod derbyn pethau, ond da ni'n eisiau'r her sy'n efo fo. Da ni ddigon parod i gymryd pethau, ond da ni'n cymryd y cyfrifoldeb sydd yn mynd efo fo. Ond dyma be mae Iesu Grist yn dweud. Os ydych chi'n erbyn i fel bara'r bywyd y goleuni'r byd, sut ydych chi'n gweithredu fel goleuni'r byd? Achos, ydych chi'n cofio beth ydoedd Crist? Chi yw goleuni'r byd. Ynde? Dinas osod i'r arfryn ni ellir ei chuddio. Ac felly mae'r wir wynwydden a ffordd y gwirionedd o'r bwyd yn newid y bwyslais. Nid my fi yw mwyn disgrifio ei hun, ond my fi yw mwyn disgrifio beth ddyla ni fod yn neud. Ac felly, os da ni'n rhan o'r wir wynwydden, mae yna waith i wneud, mae yna ffrwyth i'w ddwyn. A beth yw'r ffrwyth hwnnw? Wel, dod ar hyn y mae wedi roi i ni, i bobl eraill, i'r byd sydd o'i cwmpas ni. Dod ar cariad, ar concern oedd yn rhoi anghenion i ni i'n byd. Boed mae'n anghenion corfforol neu ysbrydol, bod ni'n gyfrifol am rannu hwnna efo'n byd. Bod ni nid yn unig yn cymryd y gofal, ond wedyn bod ni'n gofalu. Yn yr un ffordd mae o'n gofalu amdano ni ac yn gefnu ni ac yn concern am yn pryderon ni, yn gofidio ni ac yn efo ni yn nghanol yn twllwch, yn rhoi goleuni ni. Mae rhaid i ni na hefyd wedyn. Fod efo pobl yn ei pryderon neu gofidio a dod â goleuni Crist iddyn nhw. Achos dyna ydy bod yn gangen yn y wir wynwydden. Achos os na gyda ni dwy'n ffrwyth, beth yw'n pwrpas ni? Felly mae'r her yna. Ond fedrwn ni'n cyflawni'r her heb bara'r bywyd, goleuni'r byd, y bigeda, yr atgyfodiad. Rheina sy'n rhoi y nerth a'r gallu i ni gyflawni. Ac mae'r her yn glir iawn wedyn. Reit, ewch, gnewch. Nid yma i dderbyn yn unig gyda ni, ond yma i roi gyda ni. Yma i rannu Efengyl Crist gyda ni. Ac mae'n dweud wrthyn ni, bydwch chi'n mynd o'ch hynna? Wrth gwrs na bydwch chi'n. Dyna pam dwi'n bara'r bywyd yn oleuni'r byd. Dyna pam ydw i'n ddigael da yn ddrws y defaid. Dyna pam bod fi'n atgyfodiad ar bywyd. Mwyn i chi ddeall beth yw'r ffordd. Ac mwyn i chi fod yn ganghenna yn dwy'n ffrwyth yn y wir wynwydden. Trwy fod yn nghwmni Crist, trwy fod yn Crist, y medrwn ni fod yn Grist debyg. Trwy fyw yn ei gwmnio, trwy fwydo'r enaid, y medrwn ni mewn gwirionedd rannu i gyfoes. A dwch yn ei wneud hynny, a derbyn i nerso i gyflawni'r cwbl a dwi'n ffrwyth yn y byd. Chwn i gydweddio.
Arglwydd. Maddau ni bod ni'n ffeindio'n hawdd i gymryd, ond yn ffeindio'n hawdd anos rhoi. Maddau, Arglwydd, bod ni wrth yn bodd yn clywed am y cyfoeth wyt ti'n rhoi i ni, ond maddau bod ni ddim eisiau ei wario fo. Arglwydd, rho'n traed ni ar y ffordd. Sicrha mae canghenna ffrwythlon yda ni yn y wir wy'n fydden. Yn tynnu nerth o'r Crist ei hun ac yn dwyn ei ffrwyth o yn y byd. O Arglwydd yw'n tad, madda'n diffygion ni, madda'n methiant ni, fel wyt ti wedi gwneud sawl tro'r blaen ac yn parhau i wneud. Ond wedi madda'r diffygion Arglwydd. Dyro nerth newydd, dyro her newydd i ni na hefyd bod yn ganghenna'n dwy'n ffrwyth. A'r ffrwyth hwnnw Arglwydd, nid jyst yn cymdogaeth bach ni, nid jyst yn gwlad ni, ond yn byd ni. Wrth i ni hyrwyddo dy deyrnas ni, a thraws newid y byd, trwy nerth, bar ar bywyd, golein i'r byd, drws y defaid, y bugail da, yr atgyfodiad ar bywyd, y ffordd, gwirionedd ar bywyd, a thrwy nerth o wir wy'n bydden. Clyw ni, yn Iesu Grist i'n hagwedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi, John. Da ni wedi dod nôl at y wedi ar y dechrau yma, gadael ysbryd lan weithio yno ni. Gwych. Da ni am cael un arall, dwi'n gwybod bod chi'n cofio hon. Mae'n mi wedi cael sbectol newydd, mae'n edrych i bach wirion, ond yr unig un yn y siop, cynt 99. Emmanuel, chi'n cofio hon? Ac oedd yn haro fi yn un o'r darlleniadau, gair i chi'r merched ydi hwn. Dwi wedi clywed llwythi o bregethau am Pedr yn cyffesu Iesu Grist yn Mesia. Merched wedi cyffesu o Mesia yn y stori yna.
Gadwch chi rannu'r gras yma. Gras ein harwyr Iesus, ac ar hwyl, a chymdeithas yr ysbryd glân, a gyda ffywth, o'r hon i fydd. Amen. Yn y paned, ar y diwedd, dwi'n gwybod mynd i'r studio hon. Wel, wyt ti am wedi adrodd chi? Diolch yn fawr. Ie, so mae'n ffurfio gyda'r Gadael. Neu, dim ond yn cysylltu.